Hmarhai hi tulai hin hnam buoi ei niin ka hriet a, confusion hnam ei niin ka hriet a. Kha hma khan Pu John Ruolngulin article pakhat a hung ziek a, collective ennui ti a hung ziek a. A hnam a pumpuia chawlawlna, iem a ti ding, buoi ngai, thil ngaituona khawm buoi vawng chawlawl hnam ei nia a hmu thu a ziek a, kei khawm ka hmu dan a nih a. Ei ṭhalaihai khawm in thei dah lo dingin ei ṭawng khawm ei chawk chawrawi vawng ta ti ro. Ei ṭawng kha in buoi zo vawng an ta kha, ziek dik thei khawm ei um ta naw kha. Chun an dik naw a ziek ziek kha huoi ei ni nawk ta bawk a, hi ei upa pa khawm a beidawng thei khawp el a, ama literature ṭawng tienga guru nia. A beidawng thu hi a mi hung hril hlak a, kan inbiek zing zing a. Pu Tluonga Bapuihai rawi khawm an beidawng a. Ei ṭawng khawm ei chawk chawrawi vawng ta, ei Pathien thu lak khawm a chawrawi zo ta. Eini a ṭhalaihai kha tu ei zuk ti la chu ei intum bik a ni naw a, ei ṭhuoituhai an chawk in, an mi chawk chawrawi zo pek a nih. Ei ṭhuoituhai an duk dak naw em kha lo nia, an buoi vawng a lo na. Nakie ta hla ei sak hmasak. A chang thumna kha, Aw khawngaitu Pathienin kan thinlung chhung a ti hla kha. Aw kei misual bo nu hi a khawngaina zara ti hla tak kha. Maw kha chang, a chang thumna ni kha. Aw kei misual bo hnung hi a hmangaina zara ti nei let maw. Hi hin sandamna doctrine a le pel tawp a nih. Ei hang duk dak naw dan chu. Bible-a tiem hman ro. Judahai a sandamna ding le Gentile-haiin Krista sandamna ei chang vena ding. Isu Krista inchuktir 11-hai khawma an inhriet thiem phak lo. Cornelius le a sunghaiin Pathien thu an hung awi a. A ngaina an hriet naw a. An hang hrilfie a, a tawpa, Pathienin Gentile-hai khawm an sim ve phal an ta chu ti an ti a, Pathien an inpak thei ṭawkna. Kha eini Gentile-haiin Pathien sandamna ei chan ve theina le chanchin ṭha ei sawr ve theina hi Bible-a en chun ringna leia lunginsietna sandam in ni in sawn naw, chu khawm chu nangnia suok a ni, a ni naw a la ti ni kha. Ringna leia lunginsietna sandam. A umzie chu hieng ang hi a nih. Ringna kha ei sandamna ei sawn a ni lo, ei va ring khan sandamna pek theina ding lunginsietna pek ei ni chau a nih. Lunginsietna leia sandam ei ni a, chu ei sandamna ei va chang theina ding chun ring kha a mi phal pek chau a nih. Judahai ta ding chun ring ni loin pawm a ngai. Isu kha Pathien Naupa a nih ti an pawm a ngai. A Pathien chu an hriet, Abraham Pathien, Isak Pathien, Jakob Pathien an hriet vawng. A bul inṭanna inthawkin an hriet vawng. Ana chu a Naupa Isu Krista an pawm le an pawm naw thu an nghat a. A Naupa Isu Krista kha Krista Pathien mi ruot, an sandamtu dinga, khawvel sandamtu dinga ruot a nih ti an pawm chau khan sandam an ni thei a. Eini ruok chu ringna ve tho ni siin, ana chu kha va pawm khawm kha ei la chang phak naw a, lunginsietna hung far thla, hung inkuoi thla a, sandam ei nih. Chu lunginsietna tak chu sap ṭawngin grace a ti ni kha. Aw kei misual bo hnu hi a hmangaina zara tiin a phuok naw nih, phuoktupa hin. Mi ṭhenkhat chun hmu phak in ti, Hmarkhawlien lai uite keia an vak zing zing a ni kha, a phuoktupa hi. Keinihai khawm pa puite bawk kan ni hnungin kan lan pawlpui phak a, a thina khawm a la sawt naw a. Thlarau mi ta lo, bu le bal, fak le dawn ngaituo loa, thla thum ramhnuoia rawl thei. Rulhai khawm a nuom nuom man khawma a ring a zema heng a nuom nuom an khawmpui thei. Sakeihai kara riek hlak. Zawnghaiin a fak ding an indeng khawm pek hlak. Pu Chawngkhupa a nih a phuoktupa hi. A turu ta lo. Chawngkhupa thlarau mi pa chun, aw kei misual bo hnu hi a khawngaina zara, a lunginsietna zara Pathien thlarau mi pek hringna hi ti. Kha thlarauin a mi pek hringna kha a lunginsietna zar a nih a. Einihai chun hmangaina vawng, hmangaina vawng ei ti a, Pathien hmangaina kha ei chang phak teu teu lem. Lunginsietna naw ei chang lem. Ngaituo se ngaituo. Ringna leia lunginsietna a sandam in ni ti ni kha aw. Hi hi hmu chiengtu, zangaina, lunginsietna leia sandamna hmu vetu, slave trade-a sumdawng hlak pakhatin hla a phuok a, Amazing Grace, how sweet the sound. Amazing Grace, how sweet the sound ti hla a phuok a, ei hriet ti ro. Amazing Grace, how sweet the sound. To save a wretch like me. Amazing Grace. Hnam danghai chun an hang inlet a. Luseihai khawm khawngaina mak an ti. Eini chu hmangaina mak ei la ti chu. Ei hotuhai khawm an tukin dak naw. Hmangaina mak kha sap ṭawngin zuk inlet nawk ta u, iengtin am a suok a? Grace a suok am? Amazing love a ni naw ding a, hmangaina mak chu. A ni? Love kha a ni naw, grace a nih, grace. Tirko Paula hi a man chieng khawp el a. Tirko Paula lekhathawn reng reng, Roma inthokin tiem min la, a bula ṭan phat chang 1-na le chang 2-na, chang 3-na inkhel hma khan grace kha hmu ngei ngei ti in hmu naw ni chun an inlet suol a nih. Grace ṭhang loin Tirko Paula'n Pathien thu hi a ṭan thei naw reng reng, a thei naw full top. Grace an ziek naw ni chun a sap ṭawnga en el ro. Thei naw tawp a nih Tirko Paula khan. Tirko Paula khu kha hmangaina leia sandam ni loa, grace. Pathien hmangaina chu a va pawm phak ta naw a. Pharisai a nina le dan an chuk po poin Gamaliel-a ke bula a varna le philosophy le theology an chuk po po khan Pathien pathienna le Pathien Naupa kha an hmu tir thei naw a, mit a del tlat a, hletu um tlat a. A tawpa Pathien lunginsietnain lo thei loin ama mimal varin a sun thluk a, a mit a inthokin phuhlip a tla khu chun a hmu thei chau. Chu chu lei chun Tirko Paula hin hmangaina thu a hril ngai naw, grace a hril hlak a nih, zangaina thu, lunginsietna a hril hlak a nih. Chu chu, einihai khawmin thil ei thaw reng rengin uluk takin thaw hlak inla, ṭhalaihai kha lekha thiem tak takin ni tawl a, keinihai, a lo hmasa deu, lekha inchuk mumal lohai neka inthuk lema thil in hung sawi dawk le, Pathien thu chieng lema in hung phawrh dawk a, keinihai khawm hi, nangnihai zara Pathien thu var eng kan la hmu belsa hi kan nuom hlak a nih. Ei upa pa khawm a nuom tho a tih. Ama khawm graduate bik lo a ti ro an naw. Kei khawm hi graduate an mi ti a chu ka graduate-na hi ka raw hma, ka raw hawp ding a nih ka tiin ka certificate a ho ta lo a. Cycle tlung phak nawna, electric um nawna, Ṭinghmuna, Mizoram Hmar ding Ṭinghmuna BA ka hang inchuk a. College compound sung lut ṭhak loin ka graduate a. A gate pu tieng inthokin ka hmu. Exam hall char ka hmu a nih. A lei khan kan zapui nawk ta deu a tuhin chu. Raw hawp vawng hi ka nuom el a nih. Kan chau a ni aw keini rawi kha. Chuleiin chun ṭhalaihai khan, keinihai khawm kha mi ṭhuoi eng tum ro aw. Ei ṭawng khawm hi lungsiet a um. Hmar Fellowship ei ni bawk a, hnam thil khawm ei zuk hril met a ni chu. Tulai hin ṭhalaihai hin sel nasa thei khawp el a, Hmar ṭawng system-a an buoi zo ta a. Ṭawng thumal um ta sa, ei pi ei pu, ei thlatu inthoka thumal um ta sa, hrethiam nuom tlat lo hi iemani zat an um. Ei mi thiemhai khawm an ni tho. Ni khat lai khan Bible thar a hung suok a, sut thar a hung suok a, Pathien Lekhabu Thienghlim an ti a, an mi hung zawr a, chaw nawm ka ti kei chu. Hmar ka nih, Lusei ni lang chu thienghlim kha ka pawm thei a, Hmara chu ka pawm thei naw ka. Pathien Lekhabu inthieng. Inthieng le thienghlim hre kar thlak lo hai ning ding hai nge nung thim a mana ka lo. In hriet naw le a hre hai thaw tir tan la, in hriet naw chu thaw dal ro. Hi kha ka ngaidan a nih a. Thienghlim le inthieng kha ei hrilfie man naw ding a na hun sien la. Tulaia HSA hai khawma thu inpuong tho a pakhat in buoina la hang hril ka ti, ei buoina. Thumal a hmangna inthlak danglam, morphophonemics a ni, Pu Vanlallen, a sap ṭawng, a grammatical term kha, morphophonemics a um a. Hi Hmar ṭawnga a tam tak a ni ka ring, ṭawng hi ka hriet tam naw leiin ṭawng dang chu ka hriet vawng naw a. Ana chu Hmar ṭawnga morphophonemics hi ṭawng dang po po nekin a tam a. Nau ka puok, ei ti, nau chu ei puok a ni chu. Ana chu nau puok rawh ei ti ngai naw, nau paw rawh ei ti hlak a nih. Maw, puok le paw kha thuhmun char a na, a hmangna khan an thlak danglam el a nih. Kha kha zuk hrethiam tlat lo, rawtuoi khawm rawtuoi ti tum ṭawk ṭawk ei tam an ta chu. Rawtuoi chu raw kha a hung intuoi a, kha chun hming a nei a. Food item pakhat a na chu a hming chu rawtuoi a nih. Chu a hrethiam naw hai kha ei hang dawn, a sap ṭawng a ni pha pha hrethiam viau si, Hmar ṭawng a ni pha pha hrethiam nuom der lo ei tam a ni chu. Sap ṭawnga, entirna dingin, ei nunghak pakhat hi Mawi ni sien. Mi pakhatin hre suol sien, Lali sawn sien la. Are you Lali ti sien la, no. No a ti ding a ni maw, an naw. An dik am chu chu sap ṭawnga? No ti chu an dik. Ama kha Mawi i ni tlat a, mi pakhatin Lali i ni ti si chun, ka ni naw ti ding chun no a ti ding a ni naw. An dik am? Ei se se deu le zuk hril phawt ei nih, mi dawn ro. No ti chu an dik maw? An dik a nih. No chu NO a ni chu a. But you just look like Mawi. No, I am not, a ti ta. Maw? Sorry, I am not, a ti ta. No kha ieng tina am a na? Ni lo tina ni ti ro. I am not, ka ni nawh. No tina tho ni. A le ienga pakhat khan NO a na, pakhat khan NOT a ni kher kher? I am no ti el awm taka. Ei hriet thiem ti ro chu chun. Sap ṭawng khawm kha tam a tam um, Hindi-a khawm a tam. Lusei ṭawng, Kuki ṭawnga khawm a um vawng khang ang kha. Ana chu Hmara a tam bik a. Kha lei khan Hmar ṭawng ei thiem ding chun a system um ta sa kha thiem el ding a nih. Chun a thumal kha hriet rawn tum el ding a nih. Chu chun ei ṭawng kha ei develop ding. Le, kha tieng kha hun raw se.